Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 13, a neu 1 pan 9. Tua laitakin ama kiangah mi pawlkhat hong pai uh a, Pilatu mangpa in Galilee mi pawlkhatte sisan amau Pasian biakna sa tawh a helgawpsakna thu Jesu kiangah a ko uh hi. Jesu in amaute kiangah, tua Galilee mite in hih banga a thuak manun a Galilee mipih dangte khempeuh sangin a mawhzaw dingin na ngaihsun uh hiam? Ken kong gen in ah, a mawhzaw tuan kei uh hi. Ahi hangin note na kisik kik kei uh leh, note zong na vekun na kisia ding uh hi. Tua tham loin Siloam a tau sangin a denlop mi 18te, Jerusalem khuapi a tengte khempeuh sangin a mawhzaw hi dingin na ngaihsun uh hiam? Tua bang hi lo hi, ci-in note kiangah kong gen hi. Note khempeuh zong na mawhna uh na kisik kik kei uh leh, tua mah bangin na kisia khin ding uh hi, a ci hi. Tua khit ciangin Jesu in amaute kiangah hih gentehna a gen a, mi khat in a lenggui huan sunga kisuan theikung khat a nei hi. Amah in a gah zong dingin a pai hangin bangmah mu lo hi. Tua ahih ciangin amah in huan nasempa kiangah, en in, kum thum tua theikung gah zong dingin kong paipai hangin a gah khat beek mu lo ka hih manin tua theikung na phuk in. Bang hangin lethoih mawk beisak ding ahi hiam? a ci hi. Huan nasempa in, Topa aw, tukum hih ci koih phot in, keimah in a phung kimkot to vungin eklei ka sung ding hi. Kum kik ciangin gah hong gah ding hi. A gah kei leh tua ciangin phuk in, ci-in a dawng hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa na tungah phatna om ta hen.